No i witam ogółem uroczyście. Ja jestem Niklaus, a to jest Alien Colonial Marines. Gra, no po premierze średnio doceniona, znaczy nie o to chodzi, że była słaba. Słaba i miałka, ale że minęło sporo czasu, wyszedł mod, taki tak zwany ACM Overhaul, wersja 5 już, najnowsza w zeszłym roku wyszła bodaj. I ponoć gra po tym jest całkiem zdatna do grania, a że ostatnio mam fazę na obcego, to postanowiłem sobie sprawdzić. Strzelnica... Przerwana hibernacja, jakiś dodatek mam nawet. Jest, można w trybie współpracy przechodzić. Dobra, kampania jednoosobowa, poziom trudności... Twardziel. Twardziel. Jestem twardzielem. Twardziel. Raczej twardziel. O, Hicks. Właśnie wczoraj oglądałem dwójkę. Two human females, one of which is a child, and a damaged synthetic. Consider all Colonial Marines dispatched to LV-426 to be KIA. Repeat, all Marines dispatched to LV-426 were KIA. Tak, gram z tym naprawionym AI również. Zajebiście, akurat kurde, wczoraj obejrzałem Aliensy i to tak, to jest idealnie kontynuacja tego, co było we filmie drugim. Siema Jasiotr. Że moderzy są lepszymi programistami, a no... To... Roztomajcie się, to dzieje. Siemasz Pawlos. Rise and shine, Marines. This isn't a drill and you aren't in Kansas anymore. On your feet, Marines. For any new recruits, I'm Captain Cruz, and you are my crew on the USS Sephora. We responded to a distress call sent out 17 weeks ago from the USS Sulaco. Rhino 2-3 went in first and encountered heavy resistance. You are the last of the battalion to get popped out of cryo. So I don't want to hear any bitching because we let you lugheads sleep in late. Jeden z wielu Get biszopów. combat ready, and I'll see you in the hangar in 20 mics. Siema Wolfeo. Name and rank? Corporal Christopher Winter, 118th Battalion aboard the Krzysztof, USS dzięki Sephora. I'm not so cichy za follow. To nie była literówka łatwa do wychwycenia, dokładnie. Siema Lamp. Corporal Winter, I'm sending in Rhino 2-1 to reinforce 2-3. How you feeling, kid? I'm feeling good, Captain. Pado Kid. A typ wygląda jak miał z 40. Sending you in to catch up with Rhino 2-1. O, ładowara. Trying to get the Sulaco flight recorder so we can see who caused this. Sir, what happened in there? Let me shit the bed. Się stało, że się zesrało, dobra. Attention chicks and dicks of the USS Sephora! As of right this second, Rhino 2-1 and Rhino 2-3 are fighting to get a hold of the situation we're in. We don't leave Marines behind. Over the next 2 hours, we're gonna send a series of dropships over to aid with Kazovac on the USS Sulaco. Sir, the Sulaco was reported last seen over Fury 161. How is it back over this planet? Lieutenant Reed, thanks for the interruption. We don't know how that boat got back here. Right now, we're worried about what's killing our Marines in there. This is a liquid situation. Information to follow as it comes online. Ready up. Good hunting, Marines. Hoorah, Dash! Hoorah! Ten wahadłowiec, co nim uciekali z kolonii na koniec dwójki do Sulaco. No są takie, są smaczki do fanów. Zobaczymy jak to się będzie... O. Pulse Rifle. Siema Stodoła.
Ej, nie jest to takie brzydkie. Tylko ja ten czat sobie dam tutaj. O. America. Jedna rzecz. O. Dobra, co mamy? Pompeczkę. Pulse rifla. Ale ten HUD to ja sobie raczej na maksa ustawię. Tak to wiele super nie zmieniło, ale... Dobra. Siema, pan fukacz. Okej. Ba. Dobrze. Nieśmiertelniki, nagrania, legendarna broń, strzelba Higgsa. I like to keep this for close encounters. Tak to było. Winter, what the hell just happened in there? Raider 6-5, are you in the air yet? Explosive decompression in the Sulaco. This is Raider 6-5. The umbilical is venting Atmo into the black. Looks dicey, sir. Dicey. Raider, I need grown-up words. You have 20 minutes before a total collapse. Shut it down. Winter, you heard the lady. Get to the other side and we're shutting it down. Continuing on to the Sulaco. Winter out. Ciekawe, czy wyjaśnią, jak to się stało, że na Sulaco są zaś obcy. Bo na Sulaco się przedostała królowa, nie? Oglądaliście film, to kojarzycie, a jak nie, to wam mówię. Sephora Actual, this is O'Neill. A no, w sumie mogła poskładać jaja. We've got casualties and several injured over here. I need a Leży corpsman right jakiś away for the downed Marines for Hernandez. Negative 2-1. That explosion jacked the airlock on our end. We cannot use the umbilical without risking more A tu jest lives. lat... Sit tight and To był granatnik. stabilize our Marines. 2-1, what is the status of 2-3? Winter, Ja chcę latarkę. he sent you over into this mess as well. Pull up your motion tracker. Tell me what you see. Ku, wykrywacz. Captain 2 here. And I'm reading 2-3 to the south. Ale Beyond the dźwięk hangar, chyba engineering jest grounds. oryginalny. They moving? No. Wait. I got an unidentified signal. Something's moving. Damn it. Sephora Actual. It sounds like 2-3 are holding position. Or they're down. Nie, Raziel, ty mówisz o czwórce. They could be under attack. Czwórka już jest generalnie przez fanów nieuznawana. Winter and I are going to... No to trochę taka profanation była. I'm heading into rendezvous with 2-3. Remember what I said about heroics, kid. Actual out. Ej, ale mogliby mi powiedzieć, jak się oświeca latarkę na przykład. Okej, a mam broń krótką jakąś? Pistolet. A, mam. Tu się wali. Że tak powiem. Oj, te granaty są fajne. A może bym se w sterowaniu sprawdził na przykład? No dobra, nie ma tu niestety ustawień klawiszy. O, można sobie ulepszać broń, ale jaja. Panie Fertku. A kwasiorem wyżarte, czyli
Ustawienia Marine było coś takiego? A, tu faktycznie. Dzięki Arte. Widzicie, ja jestem kurde ślepy. X. No i dobra. Ale oświeciła w pierony. A, i tak mnie nauczyli. Gra z Templarem jest o wiele straszniejsza, tak? No to ja gram z Templarem właśnie. A, i tam też co ciekawe, w tym modzie były ustawienia przeciwników. Żeby byli... Ja ustawiłem, żeby byli szybsi, no bo alieny powinny być szybkie, nie? Fajna, mi się podoba stylistyka, bo jest taka właśnie jak w Obcym drugiej części. Dużo stalowych takich barw, niebieskiego, te czerwone światła takie charakterystyczne, awaryjne. Looks like ejected cryotubes. Hell of a way to wake up. Są sporo lepsze gry Obcym. No, najlepsza to chyba Isolation. Czy te gry są kanoniczne? Tak, ta się dzieje pomiędzy drugim a trzecim filmem. I zobaczymy dalej, no na razie się zgadza wszystko. A ja jestem fan ortodoksyjny, to jak coś będzie bardzo nie tak, to wam powiem. Dźwięki, jeżeli nie są te same co w filmie, to są bardzo dobrze oddane. I tej spawarki, i tego, jak to nazwać, skanera. Holy shit. Are you seeing this, Captain? A są śpiki. Wykrywacz ruchu, o. Na stacji co, zima była? To w żadnym Alienie nie było zimy. Zima była w Alien vs Predator. Garnett. Jesus, no. A, to trzecia część. Co do pieca hutniczego, bo miała królową w sobie. No, to tam była zima, a ja właśnie nie pamiętam, dlatego sobie oglądam wszystkie po kolei. Siema Zero. O, są jaja. I nie są to jaja jak berety. No, Isolation było straszne, dość mocne. Where am I? Winter!
Grab your torch. Get me the hell out of here. What the shit? Wow! Yeah! Shoot that thing! Yeah! Shoot that thing! Tak, zero. Mod to zrobione. Mod zainstalowany. Don't worry about me! Go kill that thing! Wow! Ale się wystraszyłem. Ej, dźwięk jest kurde legitny. Jest taki jak we filmie, identyko. Siema, Rafał. Ej, a to są te. Come on. Come on! Sephora Actual, this is Winter. I've located keys from Rhino 2-3. There's some bodies down here, but some are missing. There are 1 or 2 Marines missing from Rhino 2-3. All dead. Gone. He's gone. Sit tight. I got you, buddy. Winter, regroup what's left. Get him back to the hangar and the rest of 2-1. Do not engage. This is Keys from 2-3, sir. Our mission was to recover the flight data from the Sulaco. Son, I gave you that mission and it's over. Now regroup and come. We have to know what caused this. The flight recorder can get us that, with all due respect. Sir, my respect means you shut your goddamn mouth and follow your orders. Actual out. Siema, kudłaty, nigdy nie oglądałem żadnego Aliena, czy to mi zepsuje? The flight wreck isn't too far from Zepsuć nie zepsuje, ale jak się zna filmy, to się dużo więcej czai z tego, co się dzieje i o czym mowa. I jest dużo nawiązań, no w sumie na każdym kroku są. No. You gotta buy us 10 minutes to grab the flight wreck. Our Marines aren't gonna die for nothing. You've got 5 to get that recorder and get back here. Keep an eye out for Bella, Keys. Urata Ash's Marine. We'll keep an eye out. Thanks, O'Neill. A bo Krzysztof pisał o bohaterkę Isolation. To Isolation dzieje się w tym czasie podobnym, co to tutaj, później. Bo też dzieje się pomiędzy drugim a trzecim filmem. Tam się gra córką od Ripley. Contact! Contact! Here we go! Która zmarła ze starości na ziemi. A Ripley wtedy przez 50 chyba 7 lat dryfowała w kosmosie, aż ją nie znaleźli. Uważaj! No, obcego z kolby to tak średni. Pani coś z wyglądem. Czemu? Enemies behind us! Sealing the room! Grab the flight wreck! The central console! Jaką skrzynkę? O co ci chodzi? A oto. Round 1 mic! Copacetic! Copacetic. Między pierwszą a drugą. O'Neill, flight data is en route. 2 mics to you. Affirmative, Winter. Just save the high fives for the bedroom. Get your A, ass back tak, here. masz rację, Artur, masz No rację. way the flight wreck didn't tape. Bo muszę to ściszyć. Bo ona szuka, ona wtedy gadała, że szuka matki. I to jest wtedy, co ona
No, to ja dobrze powiedziałem, że ona dryfuje, ale to jest pomiędzy... To jest pomiędzy pierwszą a drugą częścią. To prawda, bo pomiędzy drugą a trzecią to oni się potem już tym Sulako przecież rozdupili, nie? No. Tak. To prawda. The assholes that did this to the Sulaco. If we make it back with this thing, who knows what we'll find on it? Masz duże kieszenie. Bardzo pojemne. Czy mają gładkie... Ła! Kurwa! To trzeba zabijać, a nie się zastanawiać. Łeby mają takie jak we filmie. Ja Isolation przeszedłem na premierę Isolation. Ja grałem chyba we wszystkie gry z obcym. Winner, you got eyes on the target? Can't take much more of this! W ogóle w przypadku obcego to ciężko gadać o jakiejś kanoniczności, bo na przykład w pierwszej części to cykl rozwoju obcego miał być całkiem inny. Są takie wycięte sceny, że to ci ludzie, jakich ci obcy łapali, to oni ich przyklejali do tych szpików na ścianie i oni się mieli w te kokony zamieniać. I z tego miały wyłazić te twarzołapy. A w drugiej części to przemienili na to, że jest królowa, która po prostu znosi jaja, tak jak u mrówek na przykład. Także to się zmienia tam dość płynnie. A jeszcze są komiksy, przecież cała seria i tam w ogóle są jakieś kurde obcy, który pochodzi z nosorożca, czy tam w ogóle takie... No ciężko stwierdzić, co tu jest kanoniczne. A co nie. O'Neill, where I am out of your location in one mic. You're late! A Obcy Przymierze to powiem tak, jako fan Obcego tak średnio. A jako film w ogóle bardzo dobry. Takie mam odczucie. Watch this! Grenade out! Keys, wait! Are you out of your damn mind? Get to the umbilical! Aha! Zajebiście zrobił kolega. The umbilical is unstable, but we can't wait for a bird to evacuate. We're gonna go through it anyway. Explosion locked the door! It won't open without authorization! You moved your skinny ass and run a bypass on the goddamn door, Keys! Weapons hot! I'm on it! Running a bypass! O kurwa. I need 30 seconds! Enemy down! Couple more seconds! All right, I got... Wait, no, I need a few more seconds! If I die here, I swear to God, I will fucking kill you, Keys! Robisz! Ty klucze! Jak się można nazywać klucze? Got it! Bug out! Ross, come on!
2-1, pack it up and let's move! Flat wreck is en route to the Sephora. We did it, guys! Rhino team, move, move, move! Jebnie. Winner, move! Co? Come on, reach! Rich to była taka We postać. lost the flight wreck. Keys had the recorder on him. It was all for nothing. Well, we're not dead. So, you know, there's that. Jedynka z filmu Obcy była This is Sephora najlepsza. Actual, 2-1. Według can mnie you read dwójka me? była What just happened najlepsza. in the umbilical? Actual, I got solid copy. We lost Keys. Pretty sure something exploded from his chest. Is Winter with you? Yes, sir. Any thoughts on the exploding chest issue? All of our Cheyenne-class birds en route to provide Casevac and ground support. That's almost 80 Marines en route, and we gotta get them somewhere to land. The hangar's out of commission, but we got room in the cargo base. Understood. We are heading to the cargo bay. 2-1 out. Something's Jaki not badass. right. Follow me. Jak Drake we filmie. Albo ta, Vasquez. Co ja nie idę? Nie może ich kupi. Ej, nie wiem jak ta gra wyglądała bez moda, ale z najwyższymi ustawieniami i najwyższymi ustawieniami moda, bo tam też można wybrać, wygląda całkiem przyzwoicie. Są niezłe tekstury, cienie fajne, oświetlenie. Kolorystyka jest też taka filmowa. Ta gra już też trochę ma, to tak powiem wam. Całkiem nieźle według mnie. No ale mody są... Mod jest z zeszłego roku, nie? 5. wersja najnowsza. Sephora Actual, we're sending back a live feed. There's no way this is Colonial Marine tech. It's got WAU markings, sir. Wayland Yutani. Holy shit. What? Everything is timestamped after we received the distress signal from, what's his name? Corporal Hicks. Hicks. Actual, this is 2-1. What do you make of this? Sir, is there someone else on this ship? I have Bishop sending a signal to WAU. We ain't got time to sit around and play Sherlock. Get back to the cargo bay. Both of you. Out. Oh, God, we are so screwed. Sephora Actual, this is Bella from Rhino 2-3. Do you read? Loud and clear, 2-3. What's your status? Woke up gagging on a creature like a spider. It wrapped around my face. It's dead, sir. I got separated from my squad. Siema, Miras. Any news from the rest of my guys? Rest of 2-3 is presumed dead. I'm sorry, kid. Remnants of Rhino 2-1 are on their way to the cargo bay. Can you get to the cargo bay, 2-3? Jak go zaszelątało, typa. Keys? I can't even think right now, Actual. I'm not sure how to get there, sir. You're the last of Rhino 2-3. Do your best. Get back here alive. Siema, Actual out. Wiedźmin 3 najlepszy, 3 Wiedźmin 3. O'Neill, what's wrong? Sounded like Bella. We had a thing, okay? What kind of thing? A sex thing. Back it up, Boy Scout. Christ. Zegz. Powiedział Zegz. Wiem, Artur, wiem. Przeczytałem to dzisiaj też. Guns right!
jestem... O! We need to reach the top of the gravity well. That'll put us right next to the cargo bays. They're crawling through the vents. Bycie alien, krokodyli, nosorożec. O ja pierdolę. Ła! Ale mi zajebał. Czekaj, jak ty że przez obcego powiedział być innym, żeby cię zabili, czy jesteśmy w tajemnicy do samego końca? Jasne, żebym powiedział. Nawet bym poprosił chyba, żeby mnie odpalić, bo wolałbym zginąć od kuli w łeb, niż żeby mi, kurde, wężowy obcy się połamał mi mostek i mi wylazł z klatki piersiowej. To musi być super ogółem wrażenie. Ale gdzie się apteczkę bierze? Bo tu można sobie dać w żyłę, nie? Albo nie? A może nie można? Siema Peleventura. Tu trzeba szukać apteczek. Aha, myślałem, że się ma w zapasie i się wali w żyłę. Czekaj, O'Neill. Siema Uber Rysiek. Ja bym szukał sposobu, żeby żyć. Ale nie ma sposobu, żeby żyć. Ewentualnie w trzeciej części to obiecali tam Ripley, że jego wyciągną laboratoryjnie ale... Nie... O kurwa, nie doszło do tego. Ej, jak tyś tu przeszedł tak szybko? W Prometeuszu robili jakieś operacje. A Prometeusz to jest Prometeusz, to nie... Łączmy dwóch zupełnie różnych systemów monetarnych. Taktik, gram na tym ulepszonym. I na tym modzie Overhaulu, wersja 5. Najnowsza. Kurwa, dajcie jakieś leki. Siema Filip. AI obcych poprawili i szybkość, ale Kamrata chyba nie. Siema Ania. Wyekspiłem się. No a teraz już mam 3 segmenty. Nie wiem, czy one się z czasem po prostu całe odnawiają, czy o co chodzi. Siema Lelndianer. Czy jest koop? Tak, jest koop w tej grze. Też byłem na Prometeuszu w kinie.
I na Konwenancie też byłem w kinie. Czekaj, Shaquille O'Neal. Strzelba Hicksa. Ale jaja. Jeszcze powinny być buty Bishopa, zapalniczka od Ripley. That's our exit! Cover me while I get her open! Nienawidzę osłaniania. No właśnie. Nie, od Bishopa ten nóż, co nim tą sztuczkę robił. Sulaco Actual, we have arrived in the first cargo bay. We make it to the control room, we can pop the doors and blow this shit out into the Z black! perspektywy to nie widział You żadnego gotta filmu. run this stuff by me before you speaking crazy! Znaczy, to nie jest gra za bardzo, znaczy tak mi się wydaje, to jest raczej gra do ludzi, co lubili te filmy. Jak kogoś kompletnie nie interesuje tematyka, no to jest mega prosty FPS, nie super odkrywczy. A jak ktoś lubi te klimaty, albo jest fanem, to jest bardziej o wiele spoko. Myślałem, że go zabiłem. Na szczęście tylko się potknął, jest nieśmiertelny. Got another Xeno! They're in the ceiling. Ty kurło. Ładuj to! Siema Wendeful. Look up! Look up! They're in the ceiling. Hold them off while I get this open! Jezu zaś! Dobra, nie! I got this! Cover my back! That's our exit! Cover me while I get her open! Kurwa! Aaaa! Zafes. Zafes mnie naciśli. Pierwszy zgon. Po 38 minutach. Nie jest najgorzej. Sulaco Actual, we have arrived in the first cargo bay. We make it to the control room, We can pop the doors and blow this shit out into the black! You gotta run this stuff by me before you speaking Czekajcie, crazy! gdzie tę broń... Kurwa. Niedobry. Look up! Look up! Gotta bump down! LOL? Ty, noga mi odpadła. Ja pierdzielę. Zara. Tu był jakiś przycisk do zmieniania broni.
Taki... Przepraszam. A ja mam Ja pierdaczę, co ja zrobiłem? A nie, mogę se... Karabin Ripley? Ja, jest karabin... Ło, poklejony taśmą z miotaczem ognia. Jaki bajer. Sulaco Actual, we have arrived in the first cargo bay. We make it to the control room, we can pop the doors and blow this Ale shit jaja. into the black. To mi się You podoba. gotta run this stuff by me before you speaking crazy. To się mnie podoba. To jest dobre. Wstawaj. Nie śpi. To się dla mnie podoba. I nawet jest naklejony ten, co szukała tej młodej. Nie wiem jak to nazwać. I got this! Cover my back! That's our exit! Cover me while I get her open! Nadajnik. O, jakby to powiedzieć. No odrzut ma wciul. Zaraz, co jeszcze tu mogę sobie wziąć? Karabin plazmowy. Obrzynek. O! To może być dobre. Na Close Encounters. Jak znalazł? Co my tu mamy zrobić? Aha, tam coś. Czego? O, Patty, dzięki. This is Raider 6-5. I have Sephora Actual in tow. Coming in for a landing, Winter. Copy. Understood, Raider. The cargo doors are triggered to close automatically. So hurry up! Oh, shitting my breakfast. Everybody hang on to something! Be advised, Actual, the Winter made me scratch my favorite ship, sir. It's your only ship, Reed. Dzięki, Patty, za hosta. Witam wszystkich. So let's go find Bella. Patty, patrz, jest nawet karabin od Ripley. Sklejony taśmą z miotaczem ognia. Twardziel. No i po pierwszej misji mogę stwierdzić, że no dupy nie urywa, nie jest to najlepsza gra na świecie, ale jest bardzo spoko i właśnie są bardzo takie fajne nawiązania do filmu. What the fuck? A co to są za ludzie? What the hell is happening out there? Don't know, son. Do not fire unless fired upon. Think you can get to the Sulaco Bridge and destroy the weapon system? How in the hell? O'Neill, if you don't get moving, every Marine on
ships will die. Ignore that that's Czekajcie, teraz to sobie wezmę... Karabin Sharp. Nie wiem co to. A nie. To mi się nie podoba. Nie, ja chcę. Nie, kurde, to musi być kanonicznie. Pulse rifle i wszystko. W temacie. Tak. Zrobiłem to, The One. Znaczy i tak zainstalowałem najnowszą wersję moda, który zmienia AI obcych. Także... No jest, w sumie zmienia wszystko prawie. Szkoda, że się o takich rzeczach skapowali ludzie dopiero po takim czasie i że się nie skapowali twórcy w trakcie testów. I że ta gra jak wychodziła to nie wyglądała tak jak teraz, bo by miała zdecydowanie lepszy odbiór. A miała bardzo słaby raczej. I'm here. I'm laying low in a storage room off of Cargo Bay 3. O'Neill. All right, stand fast, kid. We're coming to get you. The troops are whaling Yutani PMCs. Those are guns for hire. Which means what? It means forget the rules of engagement. They're trying to hide something, and we sure as hell ain't supposed to be up in here. So exterminate with extreme prejudice. Roger that, Bell. Ashes. Get it done. Spoko, że dali ludzi wrogów, bo tak to z samymi obcymi to by było nudne na dłuższą metę. Oh shit, it's blocked. It's really blocked. Let's not go that way. O'Neill, masz jakiś plan? Może loadera? That's a bad sign. What do you want to do? I don't know. You know how to use a power loader? I loaded ordnance a bit during basic. Panie, no jasne. Siema, Slicer. Ja bym tu proponował, prawda, motyw następujący. Kanonicznie, żeby było. Ale jaja. Jesus Christ. Can we catch a break? Actual. Can you see this on our cams? Who are these people? Ależ może być gorzej, jak najbardziej. Ależ może jeszcze jak? Jasne, że może być gorzej. Może być o wiele gorzej. O kurwa!
przeżyło? No jak? Jak on daleko skacze? Co za kurestwo? To już przeglipałe. Goryczy. Dwa Francuzy w niespełna minutę. No jakim wujem? Przecież... Zdech? Nie mam paliwa. Shit. Na Oculusie? Ja, jakby ci taki skoczył na pysk na Oculusie, to byś kurde... by drapszajs poszedł. Po gaciach. Idealna gra do Dawidka. VR-owca, który uwielbia horrory. Nie! Nie chcę już buzi. Już nie. Już mnie się odechciało. Chodź. Ernesto. Jaki Diego Lares? Nie ma już Nie ma już Diego Laresa. Nauka jedzenia patyczkami, ciąg dalszy. No to powodzenia, Patition, smacznego. One są za mocne, te facehagery. Ciemno jak w nocy. Kurwa. No. Czy headcraby z Half-Life'a nie były wzorowane? A ja nie wiem, podobne były, może i były wzorowane. Ja Myślałem, że tam jest szyba.
W ogóle to... Nie! One less Fino! Tyś jest dobry, Shaquille O'Neal. Bo kiedyś była. Kiedyś to była szyba, teraz to nie jest szyba. Właśnie, mogę sobie ulepszać bronię. Powiększony magazynek. Mazagynek. I laser. Biera. Szczelba, dławik. Nie idź spać, daj suba. Ci godom. Co to mnie narobili? Ciekawy będziesz śmigać. No. Tak jak pan Filip powiedział. Bella! Oh, come on. It's me. Oh my god. Bella Marie. Is that the thing that was on your face when you woke up? Are you sure you're okay? It was already dead, O'Neill. I'm fine. Alright, I pulled it off when I woke up, so nothing's gonna happen to me. It's just good to see some familiar faces. Likewise. The Sephora's under attack, and we're on our way down to shut down the weapon system. You sure you're okay? O'Neill, I'm fine. Quit being such a little bitch. Let's get moving. Sephora Actual, this is Winter. We've recovered Bella from Rhino 2-3, but are being fired upon by Weyland-Yutani forces. Heading to the bridge. Please advise on fastest route. Winter, move through engineering and head for the service rail, over. Solid copy, Bishop. Heading to engineering. We'll update on status as it happens. Jak Bishop nam gada, co mamy robić, to ja się czuję bezpiecznie. A Bishop to jest, kurde... Bishop to jest gość. Bishop to nie jest miękkim ciulem robiony. To jest android nie z pierwszej łapanki. Wam mówię. Ja, szczelba Higgsa jest fajna, bo jest Higgsa. Ale nie ma tych ulepszeń. Bishop to jest ogółem Bishop. To jest właśnie Bishop. This is Raider 6-5. Just got visual on 3 Cheyennes evacuating Shrap heads onto the Sulaco. Hoorah. Friendlies, watch your fire and send those Wei-Yu bastards straight to hell. Oh, about time we got some damn backup. Why are we evacuating the Sephora? Sulaco is firing heavy ordnance at it. If we don't get to the bridge in time, we're gonna lose a lot of Marines today. 2-1, have you made it to the service rail yet? Almost there, Bishop. Czy gra jest słaba? Ła! Ja nie wiem, jaka ona jest oryginalnie, bo ja gram na tej z poprawionym wszystkim. Także ciężko powiedzieć, jak to wyglądało w dniu premiery, ale pewnie dużo gorzej.
Sulako, ciulako. No, Slicer, masz prokuratora. Dodrdałeś się. Będziesz siedział. Będziesz pierdział w stołek. Warto było? Mam nadzieję, że tak. This is Sephora Actual. Scramble anything you have to get our men out of there. Sephora, abandon ship. Repeat, abandon ship. Kurwa, walą All w nas. personnel on the USS Sephora. Captain's radio call is now Sulaco Actual. No to kisej moda. Sulaco Actual, it's Winter. We're on the service rail en route to the bridge. What's your situation in Cargo 1? Winter, we're still sustaining właśnie sporadic on. fire, but stable. Bishop says the Sephora can't take much more of this before the reactor fractures and goes critical. Our boys are counting on you. Pawlos. Nie idź tą drogą. Pawlosie, Sabo, nie idźcie tą drogą. Lenati. Nawet pisane bez 2T. Lenati, dziękuję pięknie za słupka. Witamy w krainie grzyb... Nie, witamy w loży. Witamy na pokładzie USS Sulaco, gdzie biegają obcy, a nie hopcy, gdzie... Kurwa, nieważne. Ale dziękuję bardzo za słupka. Trzeba było coś zrobić z subem z Prime. I to jest dobra decyzja. I o to szanuję. I o to szanuję. O kurwa. A co to? Sturmtrooper jakiś. Dobra, umarł. Nie zaś taki szturm. Ten trooper. Sturmabteilung des Weyland Yutani. Siema, kamioneczka. Probably trying to disable the weapons. Christ, what is happening? Chryste! We're killing our own Marines out there. Chrystusie! Na niebiesiech. Na pyrę. W ogóle bardzo spoko, że ci bojówkarze Weyland Yutani mają takie czerwone lampki na tych skafandrach, żebym mógł ich łatwiej widzieć. Bardzo z ich strony to jest sympatyczne. To się docenia takie detale. To są
są za typy? Najemnicy od Wayland Yutani, którzy przylecieli nas zapierdolić, bo im mieszamy interesy we firmie. A jak wiadomo, Wayland Yutani to jest korporacja zła, mroczna i której zależy tylko na kasie. I która zawsze chciała obcego pozyskać i go, wiadomo, tam broń biologiczną sobie z niego zrobić. Nawet muzyka taka tu jest jak tym, filmowa podobna. Dwa, 1, 3, 7. A Kneflaw to pociśnie. 1, 3, 3, 7. Pojedzą. Ja? Kurde, aleś mi narobiła smaka, bych se zmaszkeciał taki makaronik teraz, bo już mi choroba już jawnie odpuszcza, bo pojawia się u mnie tak zwany szmak. Siema, Dawid. Aha, no okej, Dawid. Ratatatata, dostał awans na polu bitwy. I order przodownika pracy i od razu odrodzenia Polski jeszcze przy tym. Znaczy odrodzenia kosmosu, oczywiście. Chciałem powiedzieć. Fajny ten alien, pomodowany i z poprawioną inteligencją u przeciwników i grafiką i dźwiękiem i zachowaniem broni i wszystkim jest bardzo spoko. I szczególnie, że zapłaciłem za niego 25 zł. Ale jak wyszedł, kiedy tam on wyszedł chyba 5 lat temu, to nie był spoko ponoć. Ale teraz jest teraz, a wtedy to było wtedy. A jak to śpiewał ten... Nie musisz mnie zjeść! Nie musisz mnie zjeść, wyjdę z szkoły. Nie musisz mnie zjeść, wyjdę pracy. To wtedy było tyle, teraz jest teraz. Nie musisz mnie zjeść, beznadziejnej szkoły. Nie musisz mnie zjeść, to jest beznadziejnej pracy. 2.13, no to 5 lat temu. Zastrzeliłem mu... O matko, naboje mi się skończyły. Ale jaja. A tu pokazuje, że jeszcze mam. To jak to... A w ogóle co to jest? Karabin plazmowy. O kurwa. Ta broń zasłania 1/3 ekranu. Ja tego używać nie mogę. To jest niekanoniczne, tego we filmie nie było. A ten Sharp to strzela jakimiś takimi, nie wiem, kurde, piłkami kauczukowymi.
A, jest broń. Nie żyjesz, to milcz. Siema, Saakaszwili. Ło! Co pan wydupił jak nutria z lasu? Na. Brr, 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 brr. Oh my gosh. Nie, Saakaszwili stary. Pięcioletni to już taki dorosły. Coś ciulło. What? Ja. WTF? What? What? No. W jakim wieku alien osiąga dorosłość? No, na filmie to starczyło parę godzin, żeby dorósł. Na pewno mniej jak dzień. To on by musiał rosnąć w oczach. Musiał śmiesznie wyglądać. Ale na żadnym filmie tego nie pokazali, jak obcy rośnie. Wiadomo, że zrzuca skórę, jak jest taki ten mały, wężowaty jeszcze. Jak wąż. Ła.
Both ships are firing at each other. Who took control of the Sulaco weapon system? I have a feeling we're about to find out. You're going to be guarding the bridge in force. And shoot every last one of them. Nie, brzydko bym powiedział. Strzelimy wszystkich. Ej, a Sephora to jest taki sklep z kosmetykami, nie? Nie rusza się. To czemu Sephora do nas strzela? Hebe. God damn it, they got auto turrets! Shooting those won't do any good! Get around behind them and shut them down! Bogdan, bo się promocja skończy w Hebe. O kurwa, mają te autoturety. O kurwiska. Fuck. Co to oni tam robią? Zaryczał jak jakiś łoś. Ale proszę zamykać drzwi. Statek kosmiczny to nie jest bana. O ty kurwo. I myk wyłączona. Bridge. Abym zacytował pewną piosenkę, ale jeszcze na YouTubie zdemonetyzują. Ojej. Pulok jak most, właśnie chciałem powiedzieć. Pulok jak most, bridge. O shit. Jezu, wszystko przeciw nam. Ludzie. Kosmici. Wielkie korporacje. Atmosfera. Znikąd pomocy. Psy, koty, łosie. Siema, caryca Jakubina. Borsuki. Proszę wstrzymać Actual, atak. we have reached the bridge, sir. We made it. You're too late, son. Sir, what the hell are you talking about? We're here. Sulaco Actual, Mayday, Mayday. The reactor is critical. There's nothing... I'm sorry, sir, but we couldn't... All hands, this is Sulaco Actual. All hands brace for impact. It's been an honor serving with you. Godspeed. Oh my god. Guys. We failed. Aha. I po co ja tak się gonię jak...
Niklaus. No Niklaus, to ja, Niklaus, no to właśnie ja. Czemu mnie do menu wywaliło? Status? Ouch. Yeah. Copy that. Winner? I'm here. Getting a sit rep. Sulaco Actual, this is Winter. Come in, over. Sulaco Actual, do you read me, goddammit? Winter, this is Sulaco Actual. Glad to hear you upright. Sir, we're at the bridge. Just got here too late. Son, don't bother dwelling on it. It's over. We're now evacuating the Sulaco as well. Raider 6-5 will wait for you, but goddammit, son, don't make us wait for you. Actual out. How far from the dropship are we? Want that in meters or the... A to my są, bo ja się zastanawiałem, czy my jesteśmy na Seforze, czy na Sulaco. Ale to na Sulaco Ale to się, jak już, to przecież na Sulaco... Na Sulaco była Ripley i Hicks i Newt i Kot. Oh, how is the ship still in one Come piece? wisely. How is this? Let's go a different way! Oh, you think? 2-1, this is Raider 6-5. It's getting hairy as shit down here. Are you close? Over. Define close, 6-5. 2-1, defining close is kicking your ass in person. The PMCs are trying to take our drop ship to escape. Get back here. O nie! Out of you in 20 mics. Be advised, shit's all exploding and shit. And we'll be there as fast as we can. Ciągnie mnie! Nie! A! O kurwa. Fixed. Ulepszonka maybe? Yeah. Szczelba arm. A mogę mieć i to i to? Nie. A to wolę to. Wow. Wow. Call of Duty. Normalny, regularny Call of Duty. A na ciul. Quantalupa. Curry cheese. A, szczelba taktyczno. Dobra. Zaczyna się taniec godowy łosia, jenota. We used to live there. How in the hell did we not know they were on the ship? Because they didn't want us to know, kid. We stumbled on something we shouldn't have. Distress. Catastrophic hull temperature imminent. Countermeasures failing in all sectors. Get to EEV escape pod. Ale że kto na statku jest? Że ci z Wayland Yutani, czy z... Chyba ta. No to teraz będzie. There's more, Marine! Get in the escape vehicle!
Ale to jest super. A nie, ja go mogę taki no. Ajajaj. Myślałem, że go idzie wziąć, schować. Do kogo ja strzelam? Do złych najemników z Wayland Yutani. Naturalnie. Muza tak jak tym autem wydupiali. W dwójce. Wow. What the fuck? Jak mnie typ w ogóle zaskoczył? LOL. Ach! By to pieron szczelą nagły. There's more, Marines! Get in the escape vehicle! Ile zowie powiększenie kuloka u ciebie? Co? Co ty do mnie rozmawiasz? Siema Rexon. Sub kurwa, no sub, dawać. Jak najbardziej. Jak najbardziej jeszcze jak. Zalecam, to jest najmądrzejsza, no może nie naj, ale jedna z najmądrzejszych decyzji w życiu. Może jakaś praca poza Twitchem i YouTube'em. Nie, a po co? Jeszcze kolejna? To kiedy ja bym musiał mieć dobę 50-godzinną. Ile sub? No sub $5, tak jak jest napisane. Na polskie. No przelicz sobie. Tam jeszcze jakiś VAT jest. Chyba. Nie wiem. Holy shit, what was that? We got company. Guns on the door! We got Wayu here! Haha! No. Warning. Hull breach in progress. Emergency bulkhead sealing compromised decks. Get to minimum safety. Czekaj. A, to do tego.
Bishop, this is Winter. Do you have a read on the structural integrity of the elevators? Affirmative, Winter. They have power, but the damage is unknown. Would not advise. Over. Ej, ale to jest Pulok, a nie żaden Kulok. Kulok, chyba tyś jest Kulok. Get to PEV escape pods. No nie umiecie serio tego zrobić. Ja muszę wywalić broń, żeby wpisać kombinację. W carskiej Rosji. To chyba kłaki. Śmierdziele. Oh shit! And we're here. After you. Bydlaka. Ej, w ogóle ile do tego jest naboi? Nieskończoność? Warning. Hull breach in progress. Emergency bulkhead sealing compromised decks. Get to minimum safe distance. I'm tracking hostiles. Multiple signals, all around and closing. Changing mag! O panie. Miecz plus. Patty, skąd u ciebie takie... Słownictwo? Te procenty to ammo. A, jest możliwe. To prawda chyba. To ja już podziękuję za ten zacny sprzęt. Coming over the rails! O, jakie tempo. Alien maratończyk. Chodźcie chłopcy, dziewczęta. Heard the automatic seal blow! Winter, run a bypass! Roger that! Bypassuj. Bella. Donna. A, to ja mam coś zrobić. Wszystko ja muszę w tej grze robić. Beze mnie to by nic.
Ja chyba przesadziłem z tą szybkością obcych w tych ustawieniach. No to wygląda mega legitnie. I'm not sure how long we can keep the PMCs out of our ship. Once those mercenaries put us in danger, we are leaving you here. Move it as fast as we can, sir. There's bugs all over the ship. Sycą jak sidrole. Do you hear that? No według mnie raczej nie żyje. Ale ja się tam nie znam. W ogóle takie te syczenie to jest głos królowej. Catastrophic machine failure. Time to hull collapse unknown. Get to minimum safe distance. Królowcowa czai. Holy shit! Święte gówno. Tak, kwiato. Abandoned ship. Abandoned ship. Oh my god. We can't react to this right now. If we don't get back to the cargo bay, we're stuck here. I just can't believe it. Look at our ship. Bell, that ain't our ship anymore. Tak, IQ jest lepsze. Są szybsi, żywsi, gibciejsi. Ten akurat stał za drzwiami. Znaczy ja też nie wiem jak oni się zachowywali wcześniej, bo ja to od razu zrobiłem. Patrzcie jak zapierdaczają. No. We're bleeding Atmo! Everybody move! Get to the airlock! Raider 6-5, we're coming in! Kajta śluza. A, tu jest winda.
O Jezus, nie przy mnie. Się przenikają. Wchodzą w siebie. Żeby nie powiedzieć penetrują. Get your asses in here so we can evac. Negative, Actual. We can't remote open the cargo doors. I think the ship is buckling on top of them. The doors have an override. Winter, you will need to arm the emergency releasers on the cargo bay door. Nie Voltera. Nie o to chodzi. Kurwa! Pękła mi głowa. Pękła mi głowa, o Boże. O Boże. Dobra, ja sobie tu zakończę odcinek na YouTube'a numer 1, bo on ma prawie 2 godziny już. Także dziękuję pięknie za uwagę, zachęcam do zostawienia suba i łapki w górę i widzimy się w kolejnym. I Twitch TV Niklaus zapraszam. Ciach.